Getembe Television ekeonga kiamamugusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamugusi. Mwanchumu rigararia Getembe TV botuko no bwe 25 na kabere asomutinyo iga o kabero mwako iga bwe chiri bubere 25 karibu sana semesa yekeonga chinsa ibere asenchira yobo ikirano nchenkoro kwa Clinton ndigi nondega iga seribaga ya Haron ototo nyengiro tunyara ko batogo sanga na komanya manga ene kiwe kuro ase chinsemo asemambi yarenge ntambe nabo gosangaria bari kibaito bamangana basangirire kwenekya uranto cheko yanyora asenchire rengia Wilson Makori nero konkonya kuro asense media yomuntu bimanyerio wonsi bari bagotubwaterero mwancho murigere kuri asensemo yemitandao Facebook na YouTube na Getembe TV abiga asense media ya website ito www.getembetv.co.ke karansa bonoike obene ntuwe komwe. Karibu sana bono umwancho murigere kionga chinsa ibere hobutuko boiga bwarero togochaka no robot rugo ichania kurwa se kenyoro kiaria bigutu egotoka se wodi ya Masimba ebunge nyari bari Masaba se county ya Kisii ase amate ya mukuru ase chinse mecho erebirero kubwatekana n'umwana bwenke yo kunyara kobakago siria obugima bwaye ase chinjira chobo tutukano mwana uyo kagere koba morokia we skuru ya
Charles Ruanga Ichuni onyatuka bakagotoka gasirete obogima bwa yase nyomba y'oburaro asumo chokeroka niko bono eamate yanyarako bakegwesokia na guruko boria gocha subu ebyombe bibiri bitende tobotuki koeneke bunangwango ibire emirobiro yo gochikomanya niki kerete omorokyo yuko nyarako bakagosiria obogima bwayo Murikito Gabriel Nyakundi na roboti rwa senchero yoboikirana eri niriogiria magombori gukwarigania asinka yomorokia we secondary ya St Charles Ruanga Ichuni uyu mubiri oye utogekanete ase nyumba ya y'uburaro gakwete ase chinchera cy'ubutukanu mubiri otoke nyumba Ichuni nyumba utamanyekaneti nkaimoka no mwana my brother Eric Simeon Ondeli tukagenda bako Ichuni katweka Ichuni tukanyora basigari barusi yo mubiri oyo banyure moche twanyore kama ngana yo kukwaye kazinje yo shanga sana bamuga bakora kwanda kwa ndingi kya murite tukanyora iri moche sindikate batu bete nyumba yabona yatusinite kurengana na ise uyu nyara kwerera na gotego buna nigo umwana we aigetiriti kura Jumapili asenkeyo asi amusabete gishiringi 10,000 chikorwaligwa sandi mwana yo nagacha feri azamoni ngamaji jibusana gande nganya nyagitari yaguchira bwata goza aganta gasinyi agatono kamuri agatono wajua singana gaza gaza kuri musa ande ngajiwe hangene kama 5,000 kandi akaenda nanjenga ndichi niko ajumufura siri Simeoni Monday morning akambora atiyanga tema tajindi kirasi mali tanzara yufura siri yakabere nganya ilipodi kujano mano josile bono gonsinyire kumanya ngiyangi ngideto mano yone nigo bamenta na goteba buna nigo morokia oyo arokanete ritukori omweri ritukori Jumapili asiri tukoregoro atogekanete ase nyumba y'uburaro gakwete egere tujituburie tutakomanya mono ngaki umwana ya asirete ko tweko altero mbamanyeti sababu umwana ya lekanete school Jumapili mogoroba kyaliye umupira karo akagenda kuroba batemba bwati mugana oyo ndi bwensi asibagania konyora obokonyi kurwanso ndi wensi uranyare kubakonya erinde kurusi omwancho oba senkendu na ise una arwarete ukoboko gai nere totegemete igo mwale gwanda gake morore motokonya irindo mwana yae ni gubuya chano kunene kiagera nonyo kurukwo mwalimu konyora tarariko nikibarua tato mwabo gaiga tabwati no ekende abwato koboko komo tabwati no ni shiringi to era tokonya iga nguna toriga tori twenyare tindo bwati kende in short agitwari gusabanga kingo reporter geteseni wanjiti kiandage komike getembe kurwa sekenyoro kiaria bogutu ekigotoka ase wodi Masimba ebunge nyari bari Masabe county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriel Tukoska bosio mwancho morigeria gukase county ya Nyamira matuka make maiga yeke gambere kene koro ase county yo gotenani obokoreri bwayo mu speaker umuya webunge county ya Nyamira Mheshimiwa Thaddeus Nyabaro nigo bono umu speaker umukoro oyinyatuko bagakurusigwa bisi Mheshimiwa Enoch Okero hanyara ko bagakora ebikaro bya bunge mashinani ebitangani aso mwako yega bikare byo mwancho morigeria byakorekana ase bisi yo mu MC bwe ward ya Mawawa Mheshimiwa Abel Mose nigo aba MC abachore 15 na babere banyara ko bagwikirana senseme y'ubunenchemo yo gochakia na gochora abarai bebunge yo ya mashinani abarachekora ebikare byo gochiasa matuko alebosio osanga chinga kecho nigo bono banyara ko bakoenekya nigo barachiko ikirania emirobere korengana nerichiko nenchemo yo goikirania bokoreri ange asaba na inchi buna gotumanyo Murikito Fatgard Gisemba aba MCA 15 na babere korwase county ya Nyamira nigo rero baikirana ase bikaro bya bunge mashinani ebyo byaragwa no muspika Enoch Okero ebikaro ebyo byakorekana asabisi yomo MCA umagwagwa egotoka ebunge ya North Mugirango litukolia rero tuansire bisaranso bitu na ende buna mwaligereri into wagaje de kiobis 20 bune bunge ya ito na ende nabo kiobis egikiagache twe epindi keliya eta
nekerenge liyo goikero mwananchi ase obokoreri igo bunge mashinani yeto gokora na bonde gotebange ya etetiku ne bunge ya 2015 ekero mheshimiwa Josh Nyamoka alengo mu bunge igakorerwa ari nyamaiya no yansete igaetigwa ase assembly igegendo togokora ekera arali ne bunge na benge library egendo gigi yaetiwe ekera ase recording ikorusigwo ebunge ya eta tokabeko muroberio yoyo bwokwendera lipunge mashinani aba MCA abaiga gwetera sebikaro ebyo bya bunge mashinani batebire nigo barache wetia budget yo mwaka oyo eyo erache gutumika imeye county ya Nyamira iyo lero tuanse irabona tuiranire ase ward office ya Magwagwa naende ngwete tuli chi ward chionsi abana inchi baito bache barale bona togwetie budget no ene budget itoja kunyende teli mashinani nabashimwa bonse nabali batacha abande basaba libaga no turamo nainde umuroberi tubwate bona yo no bukobeka abantu baita asobwamo ntoli abeki segi etore abo gokora abantu baitega segera tuliko kintu nki tujutangwa gokora ekiagara induto gokora iminto esherie twancherete budget ngo ititore CFSP the county fiscal strategy paper eyingo table today gonye beka tore nainde gonye ititore ekiagara bananchi bakorwe gasi nonye nigo ebakora obochori ase birogo ao ekero omo MCA omagwagwa omuske aberimose aiwa ekerogo kyomokonyi wo muspika Onyamira mogaka ngeresa alifayo wanere majority pia ito muske mwagara jingo byo mogakora muske manda marwa nere minority leader ito aba swati na wote wagaroki banyolege tali alafu muske leader musire nere minority wipia ito korengana na ba MCA abaiga nigo batebire omuske enokokero nere utigarete buna omuspika bwe county ya Nyamira ebegete okero nero muspika oito we account assembly ya Nyamira na bangena ntwangite segimono abokonye chaka okorra nkubugole kwera nanse kwara lyo marembe igabona toreiga muna bangena muna toreiga abaishimiwa marembe to koralia na bali bande bali ansemeri yende igabai chaiga tubata no muspika okero rinde Nyamira suke mheshimiwa Nyabaro na babwate kero agakeonia tugachigo kemenyo kiduga keigira kisi goika kemera ndwagia kia kona omheshimiwa Abel nere tigara tem bono monyene ng'ombe konyao neri gwatabwati masakara omonyene gaje takaira omheshimiwa Enokokero tigante benga congratulations kingo reporter ya Getembe kurwa igama wawa ejo egotoka imeye bunge ya North Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigadi Yesemba Bemano murikito Fatgad Gisemba na roboti rwa senchira yo wikirano mwancho murigaria tokurena se county ya Kisii niko bono mujumbe we bunge ya Kitutu Chache North mheshimiwa Japhet Nyakundi anyara koba kako tarira na kurotota na bwigo gwasi uri gati ya magendro ase chiskuru ase bunge yo ase bona anyara koba gakoria eira yo gochia kubwaterana na babwatani kuru ase chi sector na bwigo abatendribe sector yo borendi bune nchiremo yo gochigosiria ebinyugwa na marwari atancheria ase chinsemecho ase bona tebire obonigwa wa marwa yatancheire na kukoirire koirene magega amagendro ya masomo nigaringe kuyakwana ayaiga omubasorera se bunge yokera ainekia ogochaki wana boigo gwasi ori kwa magendro ase chiskuru abuna gotumanyo murikito Daniel Ontiri ukwana umugasorero hasensemo ya Saramba imeye wodi ya Munyero hase bunge ya Kitutu Chache North Muske Nyakundi nigagendera kubolia abateneri bobolendi asensemiga bakoragwa na Emmanuel Runo uno mukomanda bobanyimbo hase sub county ya Marani kukenderia omokyobo hase segi yokurwania oboengi obonywa nobonia abomarua tanchiri obube bwagendere korelekana komentekana na mono hasa matuka bwangwaiga hase nsemeiga ukipata mtu ya changa shika weka ndani kama hiyo changa ndio itafanya nipoteze kura afadhali nipoteze kwa sababu mimi sikuchaguliwa kwa sababu ya pombe. Mimi nilichaguliwa nifanye kazi. Na kama ni kazi nitafanya. Kama ni chang'aa tutatoa. Kama ni bangi tutatoa. Hatuwezi kubali maneno ya bangi hapa. Huko na chinga kejo Muske Nyakundi nigatebuna okonywa kwa marwa no botumiki wechinya sore.
nigati yebinto biri byagendere kwirira komentekana kubosalia senseme yegati abo gutachirwa ense kwa bana no ibi bwebinto au ebinto bibwenderete gusirigwa. Watu wanavuta bangi ndio wanasumbua wasichana wetu hapa. Hao watu wanavuta bangi ndio wanafanya maneno mengine kwa ile ikubaliki. Ndio wanakuwa wezi, wanatuibia mawaya ya stima hapa. Kwa hivyo wewe ukipata mtu shika, weka ndani. Na mimi hakuna siku utapata nikikupigia simu ati mtu ya bangi ameshikwa, mtu ya pombe ameshikwa, hata kama ni rafiki yangu, hata kama ni hao wako kwa timu yangu, shika weka ndani, mimi sijali. Asense mwende nigakwanira amaonchulio ajagendere kwirira amachibwa mayana mwana samatemo manene yikirasi y12 KCSE chi chiri twakanyolire omwaka oli twanyorete chi yange 200 omwaka oyo chi twanyorete echire 18 choka constituency engima esababu neri nabatebeti enabatebeti omwana gocha konyore nero kolire gasi enkongu pa yogotaso ekrasi masome. So uno moiboli make sure abana basoire krasi me bakolire ki basomire. Asense mwende siasa yekirugo kyoborai wense yo mwaka w'ekirubere na 2022 nigo yabwatansi hasalira wechakoendera kumubwatisi umurai wense Dr. William Samoei Ruto elio wekinia ge siasa na koendera gwekiriria bamenyi bense meyiga magendero ndwa enyombe ye na agachete nduo ngende asomonto gete na para yane teraera wona gakitigamba boli enyombe ye yangire para ye rami kilomita 64 enyombe ye yangire stima nero nababekera nende yende nero erenchera ndwa nchikobwatyo omonto otarateba gusenko boli ale litangani nchikobwatyo omonto otarakwana gusenko boli ale ende bonega muna tokwana mbwate chibaje direnga ibere ono ndike chibese echi ngante bono tigamuganyerere 2027 tikora die ndagerere liko endagere nerere mesa ndike ndagerere mesa nganye ndagerere chikoni igotori ere mesa igoro toraria mandasi ere mesa igoro tumanya ko tukanya egeteri kegocha 2027 egati ya magendro yibo igomoske nyakundi akwanira ngamo no motyoye bukwaneke buna oyikire chinguru cyo murero hasi chinsemo ao chipara ne chibasari iga tindikoruo iga nonkobera liribakwena ne stima na inje nasabe yane naletera abantu bana magaya umuske nyakundi negayigore lab yechi computer ase skuru ye secondary ya Nyagonyi hata usiogope hata kazi ni yako getambukiro kiago kya abateneri be skuru iga boigo nabamenyi bekinyureke nkurubuthire gathaseni kya getembe litere nguruko Daniel Untiri Mebano Morikito Daniel Ontiri noroboti rwa senchira yobo ikerano mwanchu murigaria tokwira na se county ya Nyamira niko bona bakori emeremo be serikali ye county yo naboigo egatia ba MCA mu basorero banekia okorobekana gwikase chiabisi chinene chi serikali ye county yo asaba kwemurunganiria ogutakanwa engeria yabo ase egekabono naboigo gutakanro insurance yabo yobo bwenia asaba ba MCA yabo bayesokire na kuboria serikali ye county yo nyariko bakegwesokya naboigo kwenekia buna nechigusangana bwo kubwata nechigusangana barabo erigo chigokora omochando yo higati aba MCA bari barenga sokurobekana uko na barabo nigo barokana komochia asigati aba MCA banyare ko babagweso ni asugwikirania ebikaro bya bunge mashinani muri kito Fatgad Gisemba nabwaterere kurobekana uko abono twariganya robot riga senchira yobikirana abakori emeremo kurase ebunke ye county ya Nyamira nigo rero bakora okurobekana gwikase amagacho amanene ye county ya Nyamira abase bakwemurunganiria ugutakanwa engere yabo asege kabono egati yo kwemurungani konde okonge lingana litanga litusumbwete indiringi mesara ase metinyi 3 kurumu tinyu December January and Feb nturanyora musara ase sababu ye muchibese kino kiri igoroga nyombe magaga student chibese iki ikiri with held
Numo County Executive Committee member, or in charge of finance, or in charge of finance, ne chief officer yaye. Rwase ensemo yaba MCA aburitiko lya rero baisaransa asebikaro bye bunge ye county ya Nyamira ebikaro byaragwa nomo MCA kurwase ewodi ya Kyabanyoru omoske Thomas Vincent Penecha nigo bagendera kugikiria ebikorwa ebyo byogutakanwa engeria yabakori emeremo abuba okora emeremo ase bunge ye county eyeiga staff ya assembly ya Nyamira amo n'abasike aba MCA baorokiriyo gotangira na kwabone njere bintu bikogende egentege tangani korwe executive bari ni rukibesa omushara komenda ki allowance kiabo egara assembly egende ndobwade ndogoroka operations and maintenance funds ebunge yasinyiru kogendera asengenjo omo minister no chief officer ya bangire go sign kibesa tokoruka O&M operations and maintenance egere bunge nyore no na masakara bunaya ekori kebinto egere bunge nyore yakane no na mache egere bunge nyore yakane ebinto binde bikogere bunge gendere nonye nigo aba MCA abaiga nigo barurekanire gotugutirare engana ya bunge mashinani nagoteba engana iyo tiaite tigwe ase bunge ye county eyeiga ya Nyamira naigo ekyo kegenderete nokubatantania abanyamira Settlement ya genderete ase Republic ya Kenya igore ya mangana Nyamira personally general ke Nairobi kere assembly ya ndomete ndale ke genderete igore ya settlement contest there ase office ya Anton General bali bako ka set 3 weeks ago bakalikaliru bakoja office ya Auditor General baba tabin kibao kora toka igore kere na ruwe Nairobi ichibundiracha so on the west bogase tire gendeke na andike ngeyo origeria no egaset notes yeri nipa tancha basani mali fake na andike tokeri ngeyo so bali baenda bunge mashinani nyiwete swarenge gosema wa wemeteime etata ya wananchi ekinege ndogeteyo no konya kuruta chinta jocho omondo konya koera Kingo ripotere getembe kurwaiga ase amagacho ye bunge enene ya Nyamira eje gotoka emeye wodi ya township bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefat Gadi Hisemba Mwancho murigeria soroboti ruaye Fatgad Gisemba kurase county ya Nyamira na ruro gotwari bagagaiga tunyara ko bato kuira umutumo komokega se studio ya kabiro turanyora obosemia bwagetembe tuskare kurena turasensemo ya kabiro togandre kwe manyana mange Bagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome mangana ma bagina ninjo mukiale bera sumi babo minto no mutindi nataliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyora omonginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa nakibono yogato yomukiale nakia tata mukiale bera sumi babo minto no mutindi omutindi pi tigagocha gocha irungu mukiale bera sumi babo minto no mutindi nyomba nebogiranga yitorogora lichoru kangie korukwa abagesumi ile nyomba yo muizeke mwiziko tachete bwaga kama beke sumi ne nseme ya moyo nyumba era mukali koruka usema kimoko yeroka mukiale bera sumi bawo bintu no mutinde na tali mukiale masika gukyanga bagaka ninjo getembe ninjo dorome mangana ma bagina ninjo Getembe Television ekionga Kyamamogusi. Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete
showroom yetu nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chuligo musongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Karibu sana mwanchu murigeria sensemiga ya kabirumbu ya mona soko gendra gosangana into na bono togosuka bosio nigo bono ababwatani bosebyombe au inse iyo obomo bwa water and sanitation company wasco ebyombe ebyo bya mache bikone kya chigosori cyaba sentunde ya 14 nigo bomirana segeti ye chigosori kya gusi so mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati ara omoyigoyo chigosori cyo hasentunde ye 14 nigo kira cyekone kiwa ase egeti ekyo nabwe ase county ya Kisii aso mugavana Paul Simbarati alireira yogo chia kubwatesia ebyombebyo nabo ikokweneke serikali county ya Kisii ne chikokonya obomo bwo ebyombebyo bya mache kweneke goikirania chigosori ekyo muri kito dipo nasanya nwarenga sensemeyo twargane robot riga senchira yoboikirana Ituko lia lero imejegeti kia Gusii Stadium abateneneri bebyombe bya mache koruchi county ao ngo baomerana sokoroberia chigosori chinene cha Wasco echo kiranyare gukorekana omutinyu 5 na 3 omwako yoiga county ya Kisii nigo bono yenyoreri bagaria bene lientunde ya 14 sokonyora chigosori echiga shida ya maji Kenya iko juu sana na hata sasa hivi ukienda kucheza you will sweat to drink water. But remember, there are women, children that are not having enough water. My request is all the company waters, you alliance with the assembly committees of water, tushikane pamoja tuone vile tutasuluhisha shida ya maji. Ukikana hii committee ama vile climate change inaendelea kwa government, unless the county governments are ready and work together with company water and the assembly, tegeze sheria ambazo safeguard our water resources. Murubirio bagokogokerwa na kuragwa n'umugavana w'i county ya Kisii Mheshimiwa Paul Simbarati nigatebanga bunabarai goikaba chikoenekya ingaba ikiranire chira chiri balirete abana inchi. Sisi tutaungana na Wakenya wengine to make sure the very people who have voted for us wameona matunda ya uongozi. Vile Bwana Leto Mbembe amesema, as the spokesman of Kisii,
We are trying to bring all our leaders together and we will give direction. As a community alone, we may not make it. We must make sure all other communities they are together. Nonyena bo abaraikuru ase county ya Murang'a nigo baba bakorera obuya bwe chigosorie chiga anene asentunde yiga imeye county ya Kisii. Murang'a is not the same. The economy of Murang'a, as you have heard from the chair of WASPA, has improved from that, and I hope that will be the same case here in Kisii County. As we pass on this baton, we are very confident that Kisii County will take it and will carry on the spirit of WASPA Games to even greater heights. We can see even the environment, Mandari itself can tell that you're going to have an even more impactful event. Chinga kecho boigomo konyi bo mugavana we county ya Kisii Mheshimiwa Elijah Obebo. To assure our guests from the water companies that Kisii is good, Kisii is great. It's just not about the pitch that you are praising, but much more, including the Matoke you have just asked. To all the teams preparing for the games, be prepared that Kisii will pick every trophy. That one we can take it. Ensema yo omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ni gabonera ndiambu ya mono omurai wensi Daktari William Samoei Ruto. Ruto, wacha niseme ukweli, alijitolea mwanga sana kuhakikisha kwamba baba ashinde kiti ya AU. Lakini bahati mbaya hii vita ya Kongo imefanya nini? Ikatokea. Hao watu wa SADC wakasaliti sisi. Bwana wetu, pongezi sana. Kuripota lika taseni kia ukia gatembe kuroiga segeti kia Gusii Stadium kikotoke meye county ya Kisii. Iletena na inkoro kwa Dipon Asanya. Mwanchu murigeria oyunoro mwerio wemesa yekionga chinsa ibere asubot ko biga kurende engo ko inyori angari tweri Alhamisi to skare Dr. Kena Moses kurwa senyagitari ya World Fit Health Center oikiranire gaiga senseme ya kabire to chukuna gabato go sanga mange ase okomenya kebocho ni go to skare Wilson Makori na ronkonya kurwa sensemo yumunu bimanyero chenkoro kwa Clinton Ondigi tomera na sensemo ya kabire. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense ko nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya J